Petite sœur, aujourd'hui tu t'es mariée avec ce mec, ce Josh. Il nous a été demandé de prononcer un discours en cet honneur. Mon discours, je l'ai écrit sur mon téléphone portable. J'espérais ainsi le modifier encore et encore pour obtenir une version plus que parfaite avant le jour du mariage. Coup du sort, mon téléphone, il se bloque au moment où je devais prendre le micro. Je ne pourrais pas lire le texte que je voulais donner en ton honneur. Alors, ça a pas vraiment gâché la soirée. J'ai pu improviser un petit discours qui excédait largement les 2 minutes que tu nous avais imposées. Mais bon, durant le reste de la soirée, j'étais en train de me dire que j'aurais pu l'améliorer, j'aurais pu faire quelque chose de mieux. Du coup, c'est pour ça qu'aujourd'hui, je fais cette vidéo pour réparer cette injustice. Et aussi, je voulais trop que tu pleures à en faire couler ton maquillage. Voilà. Aujourd'hui, samedi 13 octobre, ma petite sœur se marie. Aujourd'hui, petite sœur, d'une certaine façon, tu t'en vas, tu nous quittes pour vivre tes propres aventures. J'avais déjà l'impression que tu étais partie depuis longtemps, lorsque tu avais choisi ce garçon, ce Josh. En vérité, tu n'es pas vraiment partie. Tu fais toujours partie de la famille. T'avoir vue si belle dans cette magnifique robe de mariage était un événement que je ne pensais pas voir un jour. Les gens étaient si contents autour de toi. Des visages si souriants qui vous couvraient de félicitations. Je me demandais pourquoi est-ce que je suis triste. Peut-être que je réalisais que tu n'étais plus une petite enfant, la petite dernière qui dépendait de nous. Non, pas la petite derrière, non. Est-ce que tu es encore notre petite sœur, toi qui deviens l'épouse de quelqu'un? Alors je devrais peut-être pas dire l'épouse de quelqu'un. C'est un peu sexiste, quoi. Je devrais dire, il devient ton mari et toi tu deviens sa femme. En quelque sorte, tu deviens un peu son boulet et puis lui, il devient un poids pour toi. Enfin, ça c'est pas très gentil, c'est pas très romantique, hein. Je devrais plutôt dire, ensemble vous serez assez forts pour vous élever l'un l'autre et à traverser l'adversité, hein. Enfin, ça, si je voulais devenir romantique, hein. Mais bon, c'était pas le but de la vidéo. Tu ne t'en souviens peut-être pas, mais nous étions présents lorsque tu es venu au monde. Nous avions pris soin de toi lorsque tu étais malade. Je sais que j'ai pas été le meilleur des frères. Je sais que j'ai pas été à la hauteur à plusieurs reprises, et je le regrette sincèrement. Par exemple, j'arrivais pas à t'aider à faire tes devoirs. Je sais que j'ai pas été là pour te protéger contre les méchants garçons qui t'embêtaient à l'école. Je suis même pas venu te chercher à l'école. Enfin, pas tous les jours. Je n'ai pas su te guider sur ton chemin lorsque ce chemin fut troublé par le doute, les incertitudes, les ténèbres. J'aurais aimé être plus brillant pour toi. Je suis triste car j'aurais souhaité être le meilleur des frères pour toi. J'aurais souhaité que tu sois fier d'être ma petite sœur. Savoir que tu partages ton chemin avec ce garçon qui semble si intelligent, si brillant, si patient, ça me rassure un peu. On dirait qu'il va t'apporter la lumière que moi j'ai pas pu t'apporter. Mon temps est révolu. Je passe le flambeau. Pour terminer, j'aimerais te raconter une petite anecdote dont je me souviens. Un jour, j'ai été très fier de toi, je t'avais appris à faire du vélo. Ça nous a pris quelques heures, enfin peut-être 40 minutes, mais c'était interminable, hein. Tout le temps à pleurer, à dire ouais, je vais pas y arriver, tout ça, non. Et quand tu y es arrivé, j'étais très fier de toi. Et puis je m'étais dit, j'étais fier de moi aussi, parce que je m'étais dit que je t'ai appris un truc. Jusqu'à ce que tu obtiennes ton permis, hein, que tu te prennes une voiture. Du coup, le vélo, je crois que ça fait longtemps que t'en as plus refait, hein. Sale gosse. Je vais terminer là-dessus. Je vais terminer sur une petite métaphore, un truc joli, pour exprimer ce qu'il y a de plus profond en moi. Même si c'est pas évident, parce que quelquefois il y a des choses qu'on cache en soi, qu'on emballe dans tellement de couches de sarcasme, de doute et d'autocensure, qu'on n'arrive plus à le déballer, à l'exprimer comme ça. Petite sœur, tu étais notre bébé,
Aujourd'hui tu es devenue une femme. Mais tu restes notre princesse. Nous t'avons aimé depuis ta naissance, et cet amour, tu nous l'as rendu au centuple. Aujourd'hui encore nous t'aimons de tout notre cœur. Ah putain, merde. Aujourd'hui encore nous t'aimons de tout notre cœur, et cet amour t'accompagnera pour toujours. Putain, j'ai raté la fin, merde. Chier. C'est bon, ça absolu, j'en ai marre. Ça fait la 10e fois que je le refais. Là. J'arrête là.